Dwi'n meddwl bod bioamrywiaeth yn bwysig i bob un ffarm yng Nghymru, dim jyst y ffarm ni fama. Yn syml, dwi'n meddwl, os oes gen ti ddim bioamrywiaeth, dwi ti methu cynhyrchu bwyd. Hwnna sy'n tan ategu cynhyrchu bwyd. Os oes gen ti bioamrywiaeth ac amgylchedd gref, yna mae dy adnoddau naturiol di mewn cyflwr da a hwnna sy'n rhoi y sylfaen i ti wedyn i gynhyrchu dy fwyd. Wel, da ni'n trio ffarmio un lle fel petai, defnyddio stoc cynhenid, dim gor-stocio, a dim gwthio gormod ar y ffarm chwaith. Oherwydd, da ni'n bwysig, dwi'n meddwl, ffarmio o fewn gallu cynhyrchiant naturiol y ffarm, heb fynd i compensatio'n fywyd gwyllt os lici di drwy brynu lot o ddwysfwyd a lot o wrtaith ag ati fel yna. Dwi'n meddwl fydd yr adroddiad gan Hybu Cig Cymru yn ofnadwy o ddefnyddiol, oherwydd fel mae'r Sais yn deud, you can't manage what you don't measure. So mae angen cael y data sylfaen yna i wybod beth gennyn ni, a wedyn ti'n gallu gweithio wedyn i wella pethau, cynnal a chadw rhai pethau fel maen nhw. Dwi'n meddwl, os da ni fel ffermwyr yn gallu dangos bod ni'n gwneud y pethau gwych yma ar gyfer yr hinsawdd a bioamrywiaeth, wel, mae hynny'n gret. A dylen ni fod yn brawd iawn o beth da ni yn wneud, a dylen ni fod yn gweiddi na'r ddesgyr neu'n penna rili i reoli dros hyn. Wel, mae'r ffarm di rannu mewn ddwy bopwrpas. Mae gennym ni'r mynydd ar y rhobell fawr. A sa chi'n edrych ar y rhobell o bell, sa chi'n meddwl bod o'n ddigon di-nod o safbwynt bioamrywiaeth, ond gadwch chi'ch llygad i fewn, mae yna bethau diddorol iawn yna, mae yna grig, mae yna blir gweinydd, mae gen ti gwlithlys, tresgyl y moch, teim ag ati, lot o amrywiaeth gwahanol o blanhigion. A wedyn mae gennym ni'r caeau gwylod sydd wrth ymyl y ffermdy. Mae'r gweirgloddiau yn ddiddorol iawn, lot o blanhigion amrywiol yn fanna. Dim glaswelltir ungnwd fel ydych chi'n cael mewn rhai llefydd. Mae gennym ni dipyn o goed. Dwi'n meddwl bod mae tua 10% o'r ffarm yn goetir, ond os gewch chi wared o'r mynydd lle di o ddim yn addas iawn i blannu coed, yna mae nes at chwarter y ffarm o bosib yn goetir neu'n wrychoedd. Da ni wedi plannu dipyn o wrychoedd yn ddiweddar. Mae o'n goridor i fywyd gwyllt, mae o'n storio carbon, mae o'n gysgod i'r stoc yn y gaeaf ac yn cynnig lloches hefyd. Ond mae yna gyfle, dwi'n meddwl, hefyd i ni fel sector gymryd perchnogaeth dros y sialens yma a dangos i'r cyhoedd, dangos i'n gwleidyddion ni, dangos i'r byd be da ni'n gallu wneud o ran ffarmio cynaliadwy.